Bwairire marogoba nenyomba nebichayago ongosegasega ngwechanda kikiabete nyomba minto nigo tore bosa mwanyabanto ntori goisanika binto egacha goikera okang'anya bosoku baba nobororo tiga twagache minto baba amatemwa namange tweteiramo twerinde nenso mwanchione amang'ana y'abantu tweteriare neitiria yare nakoreta asore nasomira mange ntaro chasore nareire sana nainyo yatamire namanyire binge byare ngasore babonyabere onyabere nyabere onyabere babonyabere onyabere nyabere onyabere babonyabere onyabere nyabere onyabere babonyabere onyabere nyabere onyabere Igo natanga tangie nitire chunagosire naeta etire meche nitire chunagosire no wanchani wago nainyoirenje naiweka kwa nyanje temburetwe kwabera omorugio nebwegetinge tosibetwe na tata samarwaito inchera chimbe nchire bigocha amarwa yanje byansambire chisabu chimbe nchingebirecha nkenyora nche nasirire kancha basuba Nechebe gaki anti ngong'akana ore gaki nonya minto konya mama omonto atarakwa, ngokora narenge egasi lakini tari gasi buna eye gaki enyinge iga. Nonya omo neche neba ninche na omoriku, na omoriku gaki ngokora are egasi ng'ana iga naende igo nkoayereriwa, tindi koegubaga. Gaki anti yaya gaki nechi ekabe gaki na egasi mogonkori. Naye otaramanya baba, aiga mbuya ore, yare gotoka ng'a nsa odio kare, otango toteneni buna otenene iga nonya na okoragera okoragera gokorara gokorara gokoragera go nkorara ore, chitoro chigokoira gokoragera. Gento buna ekio okong'eresa inche nkeiyo, nkwancheranete ekero gwachete anga gotebia baba karibu, lakini rika nkorika omokori egasi kora egasi nkoire gose, oche gwekonya. Lakini anche ase gwantebetie ki ngokorora nakorora na mama ominto, lakini gaki nechiebe gaki mama ominto nabo arenge gocha gonkora iga. Inche bono rende ntaa mama omino, inche na aunty yao. So ni kwa sababu ya huyu all these struggles dad nafukuzwa shule nakosa school fees because of her dad ninatembea kwa sababu yake ukamfukuza mam juu yake dad ukamnunulia gari she's living a comfortable life while- while we are struggling kwa sababu yake dad why kwa nini dad so you are this wild because of her dad tasha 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 so you are living a comfortable life out of tasha tasha Stop! Joy. Joy, dad unajua vile mamako alikuwa amenisumbua. Mama yetu bana nyoka nchandete. Onye ndi nyoka ta nchandete unangana leo kwa nyauri. Unajua hivyo? Acha kuleta excuses dad. It's because of you we are struggling. It's because of you. It's okay dad. I hate you. Nanche amababa, ntaete ngotebia iga, gokorora buna obogima obo bwagokong'eire, bwakoumeire pa, egento ogokora, kanyaga inche baba, kanyaga inche, ndike omonto otari moiri, otari mosani, otari moamate, totabwati boiri, yaani ntinoebeti naki ndakoerese, ningotebia egento okora, ase eng'encho aye, ogotebiwa egento bono gwasoire koenena. Igo ogopishana na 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 abana beta chi, inche omaete gechemba one, gechemba buna are iga, oyo na omwana one. Naye na omonto onga buna oyo ogokora egasi egere chibesa chiria nkobekere eside iga, oche gochiera ekosi. Gechemba tiga esibie atare, gechemba mwabo are. Bono ogopishana baba na abanto benyarete, inche omong'ina Sasoki, ngase mwane noyeroche buna ere, eh, okoiyorwa inse kwaragera korwa oo. Nonya ninche nong'iyora inse ase eng'encho ng'a noroche obogima amenyerete inche. Bono natagete ngotebie iga, egento ogokora egetang'ani, enagotebia nonye tokonyara bogima obo, tokorane. Na chibesa okonyora gwakoreire onye tori gotabokia omotienyi, inche besa teiyo ngokoa. Gokorora oremereria okore omotienyi, nimbwate eright ya ogokoa. Lakini naende oinyore iga, abakoro batebete buna entakana na enkong'u, lakini entakana ekwebwata buya. Ogacha kwansa nkarakogorera ebikoroto bia siringi elfu mbili, rende omwana one gachire. Lakini onye tokwebwata buya, ndoche ngosinyana tore naye, inche naye niga bono, iga. Kwaigure? Entakana ekwebwata buya yamenya, lakini ase eng'encho kwarorire ng'a bono gwasoire koo kwabeire musuri musuri kwansa gwachete orabogete gaki nkabora nki eke? Gaki tari mang'ana rende tiga aiche na oyominto rende, lakini bono kwasoire kwenena tiga gopishana na gechemba. Egento ogokora, aye onye nomotienyi okore, nonye tori gokora omotienyi tombore nonya nesiringi. Oh, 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 yeah. Eh, tata, omwana o Nyasaye, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Mwacha gokora naende. Nacha gokwana omosani one. Tasha, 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 inki ntakoigorerete? Simekuwekea biashara tau. Gari uko nayo. Namete gosoa You should nomwana listen. oo. Sikiza, ntegerere. Aiga mwabo omwana oyo. Oigwete? I don't want total discipline. Okay. Ongoigorerete kera egento kare. What's the problem with you? Bono korwa rero manya iga, sitaki kukuona hapa, usiwahi kuja hapa. Usijaribu hata siku moja. Umenisikiza? Nasikia. Umenisikiza? Yes. Anti nakoigure, natwarire ekerengererio eke, narorire mbuya inche ng'irane minto. Tingocha gochandeka iga kimbwate minto. Tiga eng'ende ndika ngobachanda aye na gechemba iga iga, tiga aye ng'ende ase eng'encho egasi ngokora, tindi kobaisaneki, ninche nkore yonsi pi tingonyara kobaisaneki. Baba, kwamoire nkoenda ore. Na nigo nagotebia iga onye motienyi toraera besa teiyo okorora. Nonye gogotaka kogenda tindakana, nagotebia ng'a shuu, kwansa kwaino ogotamboka igaa igaa eri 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 erare, lakini ogoetera aria rogoro. Kora iga, esike eye rero ere okoyekora korwa aria, ere. Na inyore iga rero ranchi onge teiyo. Oh, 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 yeah. Eh, tata, omwana o Nyasaye, kayure, ah, oigwe ekerero kiane. Aye. Ken, huwezi niongelesha venye unataka. Nikitaka kuamua hapa ni kwangu pia naweza kaa. Tena usisahau niko na mtoto wako pia. Na fact ni ni boy. Usisahau. So nikitaka kukaa kwa hii nyumba nitakaa na ni kwangu. Ni kwangu pia. Huwezi niongelesha venye unataka. Namba 2, unaona ile biashara umenifungulia? Iko kwa jina yangu. Mali yote iko kwa jina yangu. Nikitaka naweza pita nayo. So, nakupatia 24 hours. 24 hours. Unaona ile love yetu ikuwe public. Otherwise, onye tarigo, ebinto byonsi ipi. Ingere. Don't dare me. Have a nice day. Before 24 hours unitafute. Nebichayago ongosegasega ngwechanda kikiabete nyumba minto nigo tore bosamwa bosoku baba nobororo tigatwagache minto baba amatemwa na Waigure? Na chaere thermos iga aria na amandasi aria na echichabati inche chiatigarete, na omogati enusu na na blue band eria nyore, timbasa konyora gento giakonirwe bwane ng'a na endagera. Na rioki, timbasa korora chikoni eria kegutire. Fata montagete, norera, nobota, noateka, inche nsasoki. Ntagete ogogokora esiko eria, getunu keria kere aria, ogende omente chingoko amache. Na chingoko chiria chiane nagotebia ng'a naroche agachuchu nkare iga gatagete konya gokora iga, gatagete ko- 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 kongwera okogoro, okorora ng'a riogo tokabegeti igoro tobe chibekereti riogo amache. Nabegete. Yaya, inche ndoche chingoko chiane buna chikorereta, chigosasuka buna nche. Ogende ochibekere amache, ochibekere na eriogo, inche engoko chiane nchirwara, gekogera eye na egasi ore omanyete ye chibesa, tari bosa ogonkorera. Lakini ase eng'encho okwangire tindi gokobetereria, aye kora eyio rero nkogotebia, ogende obekere chingoko amache, obekere eriogo, naende ochire okorora ng'a omanyete chinene ne chinke mpaka obochuchu boria obong'werere naye okobanga egasi eyio. Kwaigure? Tobasa gontebia namang'ana agechemba, tiga gwatora abana bane kwanza. Torabase kogosana naye. Goetania bono ndoche ekora ntogosaine omanyete bono iga. Kogoteba buna buna gwateba nkoenda ore, igo bado omanyete ntogosaine naye otaramanya. Bono inche namanyire, kora iga, kora egasi eyio nagotebia, okoenda obange chingoko okore kera egento ne ne embori, embori igoro akamanu karia, naroche iga esisikaneti, timanyeti egento okonyora orendete. Kora bwango, emanu eria, naroche igoro yesiserete, okore. Oh, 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 yeah. Eh, tata, omwana o Nyasaye, kayure, ah, oigwe ekerero kiane, aya, gwete. Now. Kwani ng'ai joy bakorusania omonto oyo? Yaani ase nkonywa ebinto biane rata omwana oyo nkonywa are, omwana oyo nkonywa are ebikombe, omwana oyo nkonywa are amarwa. Ng'ai etera, ng'ai etera bono, ng'ai etera osoe ecompound ime. Egwachumani eye ero ndigete, ngasi ki egokora? Igo nakoigorera abanto gocha enyomba igaa gocha nyomba gocha gocha ecompound yane ime. Naki bono ngokora lakini? Aiga omosacha biansambire, aiga omosacha biansambire, na omwana oyo Joy, bono ng'ai bakorusania sincerely speaking. Igo gwachimanya atanitambua. Gaki machwati nabankanete, naende nabaragete, moiri tari ande. Bono anti oria yaani ekero nachete mwaye akaminyokera agansamia, akang'a ehug, buna timorore buna mama ominto. Aye na emechando arenge gocha kong'iteria. Ase yaikeire, ebinto ndachie, rero, tari mambia, rero, tiga ng'ende nindara richambe riane inse, tiga ng'ende ndie obotaka bwane. Oh, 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 yeah. Eh, tata, omwana o Nyasaye, kayure, ah, oigwe ekerero kiane, aya, gwetera. Oh, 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 yeah. Eh, tata. Ah. Mbona rada kwambiri obie then msupa juu niaje mi niko best niko best una mtu ndani nani wako manze natafuta kiroma kiroma naweza pata mtu yuko lakini umeweza juu za wapi nainwa mtaani ina noma manze uko best waishi here Mbona uko fine Wallah. Wah. Omogaka. Eh, ng'aki omong'ina? Nki bono kiaba rero lakini? Omong'ina ninki kere? Nindoche kende kere obori? Aye torochi kende? Nindochi kende omong'ina. Naende tokorora. Ao, ntebia ango nki kere ndoche mbwone ene mbuya tore omong'ina ninki? Ng'ana ndire oo? Korwa omwana oyo nyancha amache agaa. Tindochi ng'a mbuya ore kabisa kabisa. Tindochi gose korwa omwana oyo nyancha amache agaa iga nore buya nore bwensi. Ase eng'encho ng'a ngendo chiao nabo ngokoraga rinde riansi osane nomogaka one, na nakoragera okobee, ngendo chiao nchiri ngiya. Omanyete inche na omonto omonene naende nakinirie abana ndoche. Ase eng'encho nakorendeire abana, nonya konya gokorwa eschool fees egasi enene ninche ngokora, babeire abanto abanene. Nabo ndoche omanyete emiaka eye twamenyire, nabo ogosoma omonto kwamanya ekiare. Omong'ina. Omwana oyo nyancha amagesacha, egasi yao igoro kwagantebirie ng'a omong'ina torente town yake, omong'ina rero togende kebirigo, omong'ina rero togende nonya ngochia Nyamache maate. Lakini buna omwana oyo achete iga, gokare bwesabusi, bwesabusi, bono nkumia naki aye bono chifasoni okooni bono gose naki ore bono gaki tari bobe. Omong'ina inche nindoche magoso mbwate omong'ina. Timbwati igoso, ninki kwarorire etabauti eke? Etabauti nere eyio. Ere riria omong'ina buna ndoche tori buya naye buya iga. Ebuda ni aji. Kwa best. Eh, buda bongi. Rada. Akiogoteba. Cheki, nimekutana na mngeusi hapa hivi. Amzi. Uko uko best lakini. Umeingia aje hapa? Tuanzie hapa. Oh, ah, hapo hivi. Nimekuta mngeusi fulani hivi alikuwa anatoka hivi. Ng'akiwaso ama compound. Kuna mngeusi ametoka hivi nguna, nikamwambia nilikuwa tafuta kiroma, hata hivyo nilikuwa tafuta tuchupa hivi tuchuma manzi. Aye. Mugeusi ni ngekio. Mngeusi, ah, yani namaanisha nguna, nguna, nguna. Karembo, kuna mrembo ametoka hivi. Ng'akiwaso ama. Unajua hiyo lugha yako mimi kidogo. Mm. Wao umeingia nani amekuruhusu? Who has allowed you kupita kuna gate? kuna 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 huu mdenge ndiye ametoka hivyo, nikamchapia, nilikuwa daisha, nilikuwa nasanya sanya tuchupa hivi, unacheki na, na nasakanya tuchupa tuchuma hivi angalau manze nitafute yani keroma buda, yani manze niko maunenge baba, sijui kama kuna tuchupa hapa hivi, Ulikuwa na makasachi uko na makamonenge kemonenge. yani iko maubao, yani niko nje buda. Okay, sasa nikusaidie aje? Sijui kama mko na tuchupa hivi niokole man. Tuchupa tuchupa hivi. Manze manze manze, unajua ni kugumu manze na haso tu. Hata mimi natafuta kama wewe, najua pia uko wera. Sikiza. Hapa hakuruhusiwi. Hakuru hakuru Uruhusiwi. hakuruhusiwi. Cheki cheki cheki. Ah ah we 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 we. Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Hapo ndio nikalia ngati, nikalia ngati na mimi nakwambia nasakanya tu wera. Sasa Sio pia uko job. Utaweza sakanya nje. Kaa mpole. Safi basi pole. Tulisa. Enigo bwairire marogoba ndenyomba nebichayago ongosegasega ngwechanda kikiabete nyomba minto nigo tore bosa mwanya banto ntori goisanika binto egachago ikero.